Evo me opet grade moj, da li mi se sećaš koraka? Do obuju kiše jesenje, o njene prozore tu me je davno čekala. Evo me opet grade moj, da li je u tebi zaspala? Neću je tuđu buditi, već poljubiti u snu mome gde je ostala. Jesen je kao nekad davno, po srcu pala moja tajno, a njeni prozori ne svetle, tek da me dotuku. Oblaci sivi Dunav mute, u meni pesme sve začute. Ja bi da slušam kako diše na mom jastuku.